ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه النبي الأمي الأمين العالي القدر العظيم الجاه، وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله، صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم وبارك وعظم. عالملرين أفندسي olan alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, âline ve ashabına ve onların yolundan giden müminlere salat ve selam olsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadete, Allah'tan başka ibadete müstahak ilah yoktur. Ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür. O Allah'ın Habibi, Allah'ın en seçkin kulu, Allah'ın kendisini mükerrem kıldığı, faziletli kıldığı en üstün yaratılmıştır. Ana aqul ve entum tu'idun halfa eş-şeyh. Hocamız diyor, ben söyleyeceğim, siz de benim ardımdan tekrar edeceksiniz. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا عظيم الجاه. الصلاة والسلام عليك يا عظيم الجاه. الصلاة والسلام عليك يا أفضل خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا أفضل خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا إمام النبيين. الصلاة والسلام عليك يا إمام النبيين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا محمد. الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا أحمد. الصلاة والسلام عليك يا أبا القاسم. الصلاة والسلام عليك يا أبا إبراهيم. الصلاة والسلام عليك يا أبا الزهراء. الصلاة والسلام عليك يا من انشق لك القمر. الصلاة والسلام عليك يا من سبح الحصى في يدك. الصلاة والسلام عليك يا من نبع الماء من بين أصابعك. الصلاة والسلام عليك يا من حن لك الجذع. الصلاة والسلام
والصلاة والسلام عليك يا أفضل العالمين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا صاحب المعراج. الصلاة والسلام عليك يا من شكا الجمل إليك. الصلاة والسلام عليك يا من شهد لك الذئب بالرسالة. الصلاة والسلام عليك يا من اهتز الجبل بعد قدميك. الصلاة والسلام عليك يا أحب الخلق إلى الله. ولد الرسول Resulullah doğdu, onunla kainat nurlandı. Ve bi mevlidihi eşrafet dünya. Onun dünyaya teşrifi ile, mevlidi ile dünya nurlandı. Ve bihi arasnal iman. Ve onunla imanı bildik. Ve huvellezî ca'ana. وبوجه محمد صلى الله عليه وسلم أشرق الكون وأضاء. محمد صلى الله عليه وسلم مبارك وجه يزول إلى بكائنات نور لندو بأيض لندو. نوره فاق الشمس والقمر. أفنمز النور أيمنا كلش النور نجشت. تقول السيدة آمنة عندما أحسست بالذي في بطني يريد النزول وأنا أشكو العطش وليس عندي أحد. آمنة والدنس رضي الله عنها شغل ديور قرنم بكينين يعني محمد دنيا يتشرف له السدين با ينم بهج كمسة يقتو سوسدوم susuzluğumu şikayet ettim. فَإِذَا بِمَلَكٍ نَاوَلَنِي شَرْبَةً مِنَ الْفِضَّةِ الْبَيْضَاءِ فِيهَا شَرَابٌ أَحْلَى مِنَ الْعَسَلِ وَأَزْكَى رَائِحَةً مِنَ الْمِسْكِ الْأَزْفَرِ. Sonra bir melek geldi. Bana beyaz gümüşten bir tas uzattı. Onun içerisinde baldan daha tatlı miski amberden daha güzel kokulu bir su vardı. فَتَنَاوَلْتُهَا فَشَرِبْتُهَا فَأَضَاءَ عَلَيَّ مِنْهَا نُورٌ عَظِيمٌ فَحِرْتُ لِذَٰلِكَ. O tası aldım, içindeki suyu içtim ve sonra benden nurlar çıkmaya başladı, aydınlattı. Ve bu, ben de bundan dolayı hayretler içerisinde kaldım. تقول وبينما انا كذلك اذ انا بطائر عظيم ابيض دخل علي. Diyor ki ben bu halde iken beyaz bir kartal geldi yanıma girdi. وقالت رحمها الله وامر بجانبتي جناحيه على بطني وقال انزل يا رسول الله وقال انزل يا حبيب الله. فأعانني عالم الغيب والشهادة على تسهيل الولادة فوضعت الحبيب محمد. Amine radıyallahu anha diyor.
Sonra bu kartal kanadını karnımın üzerinden geçirerek teşrif et ya Resulallah. Teşrif et ya Habiballah. Dedi, ben de sevgiliyi Muhammed'i kurtuluş vesilesini dünyaya getirdim. Tekul وعندما خرج مني خرج معه نور أضاء له ما بين المشرق والمغرب. Diyor ki Amine validemiz, Allah'ın Habibi dünyaya teşrif ettiğinde onunla birlikte bir nur çıktı. Bu nur doğudan batıya kadar olan alanı nurlandırdı. فاحتمله جبريل ولفه في ثوب من الجنة وأعطاه إلى رضوان يزقه كما يزق الطير فرخه وطارت به الملائكة. Sonra Cebrail melek cennetten getirdiği bir kumaşa Efendimiz'i sardı ve onunla uçtu, onu Rıdvan meleğe teslim etti. Rıdvan melek ise bir kartalın yavrusunun ağzına bir şeyle kattığı gibi Peygamber Efendimiz'in de ağzına bir şeyler katıyordu. Sonra melekler onu aldılar ve onunla birlikte uçtular. Ve kharaca minha mekhulen medhunen mehdunen mesrura ala l'ummeti mubareken meymuna. Ve Efendimiz dünyaya vücudu zeytinyağı ile yağlı, gözleri sürmeli, sünnetli, göbek bağı kesilmiş bir vaziyette dünyaya teşrif etti. Bütün alemlerden, bütün insanlardan daha mübarek olarak dünyaya geldi. قال الله له في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Yüce Rabbimiz Habibine hitaben Kur'an'da şunu bildirdi: biz seni ancak ve ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. وقال له وإنك لعلى خلق عظيم. Ve ona ayette şunu bildirdi bizlere: ya Muhammed, sen ne kadar büyük bir ahlak üzeresin. Ve kâle aleyhisselam innemâ ana rahmetun muhdâ. Ve Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle demiş: ben rahmetim ve hidayet vesilesiyim. وقال إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. فشöyle dedi: ben kerim olan, güzel olan ahlakı tamamlamak üzere gönderildim. والبرزنجي أن يهوديا جاء إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه فقال له: صف لي أخلاق محمد صلى الله عليه وسلم. قال: اذهب إلى عمر رضي الله عنه فقال له: صف لي أخلاق محمد صلى الله عليه وسلم. قال: اذهب إلى علي رضي الله عنه. Berzenci'nin dediğine göre Yahudi'nin biri Ebu Bekir Sıddık'a geldi ve bana dedi ki: Muhammed'in ahlakını bana vasfet, onun ahlakını anlat. Ebu Bekir dedi ki: Umar'a git. Ömer'e gitti bu Yahudi. Dedi ki: Muhammed'in ahlakını bana vasfet, bana anlat. Umar dedi ki: Ali'ye git. Kâle lehu: sıfli melezzat ve na'imed dünya Ali'ye kulle Yahudi. قال اليهودي: ومن يستطيع ذلك؟ إمام علي أبو يهودية dedi ki: bana dünyanın melezzetlerini, dünyanın nimetlerini anlat. Yahudi de İmam Ali'ye dedi ki: sana dünyanın lezzetlerini, nimetlerini anlatacak kim olabilir ki?
قال له: أنت لا تستطيع أن تصف القليل، والله يقول: قل متاع الدنيا قليل. İmam Ali ona dedi ki Yahudi'ye, sen bana dünyanın az olan nimetlerini, melezzetlerini vasfedemiyorsun. Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz, Yüce Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurdu: de ki ey Habibim, dünyanın melezzetleri ve nimetleri azdır. Ve ente turid minni an asife lekel azim. Vallahu yakul ve inneke la ala hulukin azim. Fekale el Yahudiyyu eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. دخل في الإسلام بسبب حسن خلق محمد. İmam Ali radıyallahu anhu ona dedi ki sen bana az olan şeyi vasfedemiyorsun. Azim olan Muhammed'in ahlakını, vasfını sana nasıl vereceğim? Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu onun hakkında sen ne büyük bir ahlak üzeresin ya Muhammed diye bildirdi. قبل مولده وقبل بعثته كانت الدنيا قد امتلأت بالظلمات. Ve sonra tabii ki bu Yahudi İmam Ali'den bunu duyduğunda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedi. Peygamber Efendimizin ahlakının bereketiyle Müslüman oldu. Efendimiz dünyaya teşrif etmeden, dünyaya gelmeden dünyayı zulüm, karanlık kaplamıştı. وَامْتَلَأَتْ بِالْفِسْقِ وَالْفَسَادِ بِالظُّلُمَاتِ وَالْفُجُورِ. Ve Efendimiz dünyaya teşrif etmeden dünya fusku fucur ile, zulüm ile, haksızlıklarla dolmuştu. Ve kana el kaviyyu ya'kulu'z zayif. Ve o zaman da güçlü olan kimseler zayıfları ezerdi. Tefennenu bil küfri ve şirk. Ve küfür ve şirk içerisinde yaşarlardı. Hatta allaku'l asnam fil ka'be ve aleyha. Ta ki kendilerine taptıkları o putları Kabe'nin içerisine ve dışına asıncaya kadar böyle bir hale geldiler. وَصَنَعُوا صَنَمًا مِنْ تَمَرْ بِأَيْدِيهِمْ وَعَبَدُوهُ. Ve hurmadan kendi elleriyle yaptıkları bir puta tapmaya başlamışlardı. لَا يَرَوْنَ اِحْتِرَامًا لِلْاُمْ اَوِ الْاَبْ. Babaya, anneye herhangi bir hürmeti kabul etmiyorlardı. اِسْوَدَّتِ الدُّنْيَا وَأَظْلَمَتْ. Dünya kapkaranlık oldu, simsiyah oldu ve üzerine karanlıklar çöktü. فَأَضَاءَتْ وَأَنَارَتْ بِمُحَمَّدْ وَهَدِيهِ وَد۪ينِهِ. Muhammed aleyhissalatu vesselam ile onun dini ile kainat aydınlandı ve nurlandı. صَارَ لِلْعَيْشِ وَالْحَيَاةِ مَعْنَى مَعَ الْاِيمَانِ وَاتِّبَاعِ مُحَمَّدِ. Muhammed'e tabi olma ile, iman ile hayatın bir manası, bir lezzeti oldu. فَاَحِبُّوهُ وَاَزْنَادُوا فِي حُبِّهِ. Öyle ise onu seviniz ve onun sevgisini kalplerinizde ziyadeleştiriniz. وَهُوَ الَّذ۪ي قَالْ اَلْمَرْءُ مَعَ مَنْ اَحَبَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Ve o şöyle dedi: kişi kıyamet gününde sevdiği ile beraberdir. وَهُوَ الَّذ۪ي عَلَّمَنَا اَنَّ اللّٰهَ وَاحِدٌ لَا شَر۪يكَ لَهُ. Allah'ın bir olduğunu, eşi şeriki olmadığını bize öğreten odur. وَاَنَّ اللّٰهَ مَوْجُودٌ بِلَا بِدَايَ بَاقٍ بِلَا نِهَايَةٍ. Ve Allah başlangıçsız, ezeli olarak mevcuttur. Ebedi olarak, elbaki olarak, sonsuz olarak vardır ve fani olmaz, ölmez. La şebihe lehu ve la mesil. Allah'ın bir eşi,
benzeri misliden de yoktur. La yeskunis sema vela arş vela fada vela cenne. Allah semavatta değildir. Arşta, cennette ve boşlukta da değildir. Mevcudun bila cihetin vela mekan. Kama natak bihi resulü vel Kur'an. Allah yönsüz, cihetsiz olarak mevcuttur. Allah'ın Resulü'nün ve Kur'an'ın bildirdiği gibi. Leyse kemislihi şey. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kendisinin hiçbir benzerinin olmadığını bildiriyor. Fela tadribu lillahil emsal. Allah'ı yaratılmışlara benzeterek misaller vermeyiniz. Hel te'lemu lehu semiyya. En yüce vasıflar Allah'ındır. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hangi yönden olursa olsun Allah'ın eşi benzeri dengi yoktur. Ve fil hadis la fikrete fil Rab. Hadis-i şerifin manası ise Rabbimiz akılda, fikirde, zihinde tasavvur edilemez. Ve kâle seyyiduna Ali kâne Allahu ve lâ mekân ve huvel âne alâ mâ aleyhi kân ey bilâ mekân. İmam Ali de şöyle dedi: mekanı yok iken Allah var idi. Mekanı var ettikten sonra mekansız mevcuttur. Ve kâle innallâhe halakal arşa izhâran li kudretihi ve lem yettehizhu mekânen li zâtihi. Ve İmam Ali yine şöyle dedi: Allah arşı kudretini, azametini göstermek için yaratmıştır. Haşa, kendine mekan edinmek, üstüne oturmak için değil. قال الإمام الشافعي من اعتقد أن الله جالس على العرش فهو كافر. إمام الشافعي şöyle dedi: her kim Allah'ın arşın üzerinde oturduğuna inanır, itikad ederse o kafirdir. الله خلق المكان قبل المكان كان فلا يحتاج للمكان. Allah mekanı yaratandır. Mekandan önce var idi. Mekanı var ettikten sonra ona ihtiyacı yoktur. Ama Mi'raj فهو بمعنى التشريف لرسول الله لأن الله قال لنريه من آياتنا. Efendimizin Miraç'a çıkması ise onu şereflendirmek, mükerremlendirmektir. Çünkü Allah ayetinde ona bazı acayip durumları göstermek için çıkarttığını bildiriyor. Ve leyse kema yekulil kuffar li'annallaha yeskunis sema. Kafirlerin zannettikleri, iddia ettikleri gibi değil. Diyorlar çünkü Allah yukarıda olduğu için Muhammed yanına çıktı. Fessemâ'u leha bidâye ve leha nihâye. Vallahu la bidayete lehu ve la nihaya. Semavatların var olmasının bir başlangıcı var ve yok olmasının olması da olacak, sonu olacak. Rabbimiz ise ezeli ebedidir. Varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. Ve allemena ennallaha leysa dav'an leysa zalamen. Ve Peygamber Efendimiz bizlere Allah'ın ışık, aydınlık veya karanlık olmadığını öğretti. Ve ennallâhe leyse gaymen ve leyse ruhen. Ve Allah'ın bulut olmadığını, ruh olmadığını, bunlara benzemediğini öğretti. Unezzehun anil a'dâi vel cevârihi vel mumâsse. Allah-u Teala azalardan, organlardan herhangi bir şeye temas etmekten münezzehtir. Unezzehun anil ku'ûdi vel cülûsi vel tegayyur. Allah oturmaktan, bir şeye yerleşmekten, değişime uğramaktan münezzehtir. وَعَلَّمَنَا أَنَّ الْاَنْبِيَاءِ مِنْ آدَمْ إِلَى مُحَمَّدْ عَلَيْهِمُ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ جَاءُوا بِدِينِ الْاِسْلَامِ اِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْاِسْلَامِ. Ve Efendimiz bizlere şunu da öğretti: Adem peygamberden Muhammed aleyhisselama kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberler İslam dini ile geldiler. Ayetin manası Allah nezdinde hak din, makbul din, hak olan din İslam dinidir. فأول نبي وأول رسول هو آدم عليه السلام. İlk nebi ve ilk resul Adem aleyhisselamdır. Yusuf
يوسف لم يزني ولا قصد الزنا. يوسف عليه السلام زنا أدمد يتدمد بني يتدمد. أيوب لم يخرج منه الدود. أيوب بيغمبردن أصلا قرد شكمد قردنمد. داود ما قتل قائد الجيش ليتزوج امرأته. داود عليه السلام kendisi komutanı hanımına sahip olmak için öldürmek için bir plan yapmadı. Musa lem yekun Yahudiya. Musa aleyhisselam Yahudilik ile gelmedi. İsa lem yekun Nasraniyen ve la şerib el hamr. İsa aleyhisselam Hristiyanlık denen bir din ile gelmedi, içki içmedi o Müslümandı. İbrahim leysa müşriken ve la şakke fi kudretillah ve la abede şems vel kamer ve la kefer. İbrahim peygamber Allah'a küfretmedi. Ayı, güneşi, yıldızı tapmadı, ona tapmadı. Onu kendine ilah zannetmedi. O müşrik değildi. Allah'ın kudretinde şüphe şüphe etmedi. O da Müslüman idi. Hanifen muslima. Hanifen yani alel hak. İbrahim peygamber hakkında ayette hanifen muslima. Hanifen manası hak üzerinde olan bir Müslümandı. فَمَنْ شَبَّهَ اللّٰهَ بِخَلْقِهِ اَوْ سَبَّ نَب۪يًّا مِنَ الْاَنْبِيَاءِ اَوْ مَلَكًا فَهُوَ كَافِرٌ. Her kim Allah'ı yaratmışlarına benzetirse, Allah'a severse, peygamberlerden herhangi birine küfrederse, o kafirlerdendir. مَنْ اِحْتَرَمَ الْكُفَرْ اَوْ عَظَّمَ الْكُفَرْ اَوْ سَاوَى بَيْنَ الْاِسْلَامِ وَالْاَدْيَانِ الْاُخْرَى فَقَدْ كَذَّبَ اللّٰهِ قَالَ اللّٰهُ تَعَالَى وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْاِسْلَامَ د۪ينًا. Her kim İslam'dan başka bir dine razı olursa, onu tazim ederse, ona hürmet gösterirse, bazıların gibi onun da dinine saygım var gibi kelime kullanırsa ve küfrü tazim ederse, bu insan müşriktir, kafirdir. Çünkü Rabbimiz kitabında Allah nezdinde hak din İslam'dır diye bildiriyor. كذلك الذي سب الصلاة أو الصيام أو الكعبة أو الجنة. Ve yine namaza, oruca, Kabe'ye veya hacca söven de müşriktir, kafirdir. والذي أنكر وجود الخالق هذا خبيث ملحد معطل زنديق كافر. Ve Allah'ın varlığını reddeden, bu kainatın bir ilahı olmadığını iddia eden kimse bu ateisttir, bu inkarcıdır, bu kafirdir, bu mel'undur, Allah'ın düşmanıdır. فَالْعَالَمُ سُمِّيَ عَالَمًا لِأَنَّهُ عَلَمٌ اَيْ عَلَامَةٌ اَيْ دَلِيلٌ عَلَى وُجُودِ اللّٰهِ. Bu alem ona niçin alem denmiş? Çünkü Allah'ın var olduğuna dair alamettir, işarettir. Bütün bu alemler Allah'ın var olduğuna dair alametlerdendirler. وَمَنْ وَقَعَ فِي الْكُفُرْ لَا يَرْجِعْ لِلْإِسْلَامِ بِقَوْلِ أَسْتَغْفِرُ اللّٰهِ لَوْ كَانَ غَاضِبًا اَوْ مَازِحًا اَوْ لَاعِبًا اِنَّمَا يَرْجِعْ بِالشَّهَادَتَيْنِ. Ve her kim İslam'dan ayrılırsa, küfre düşüren bir kelime kendisinden çıkarsa, kafir olursa, bu sinirli olsa da, şakadan olsa da, normal halde olsa da kafir olur. Estağfirullah deme ile İslam'a tekrar geri dönemez. İslam'a dönüşü ancak ve ancak kelime-i şehadeti telaffuz etmesiyle mümkündür. هذا عرفناه بمحمد صلى الله عليه وسلم. Bütün bu hak olan ilmi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile bildik ve öğrendik. فَتَمَسَّكُوا بِد۪ينِهِ وَهَد۪يهِ اِلَى الْمَمَاتِ. Öyle ise onun dinine, inancına ölünceye dek sımsıkı sarılın ve sabit kalın. مَا أَعْظَمَهَا مِنْ فَرْحَةٍ حِينَ تَلْقَاهُ فِي الْجَنَّةِ. Ve onu cennette, Muhammed'i cennette görmen ne büyük bir mutluluk, ne büyük bir sevinçtir. Usbutu ala mezhebi ehli sünnet vel cemaa. Ehli sünnet vel cemaatın mezhebi, inancı ve ilmi üzerinde, inancı üzerinde sabit kalınız. Ve ihtefilu ve allimu evladakum en yehtefilu bi mevlidi Resulillahi aleyhisselam. Ve Efendimizin mevlidine iştirak ediniz. Kutlu doğumunun etkinliğini yapınız. Çocuklarınıza da bunları alıştırınız.
والتزموا بحضور مجالس العلم فإنها روضة، فإنها روضة من رياض الجنة. Ve ilim meclislerine gidiniz. Ehl-i sünnet ve cemaatın ilminin anlatıldığı yere gidiniz. Çünkü ilim meclisi cennetin bahçelerinden bir bahçedir. Ve huna fi Mersin indekum cem'iyyetil Fatih kezalik fi Adana ve fi İstanbul cem'iyyetil Vatan ve fi İzmir cem'iyyetil Hidaya yuallimuna ma yuallimuhu meşayihil beled من أهل السنة والجماعة فكونوا معهم واحضروا وتعلموا وعلموا أولادكم. Mersin'de Fatih Derneği mevcuttur. Adana'da da Fatih Derneği, İstanbul'da Vatan Derneği, İzmir'de Hidayet Derneği. Bu dernekler Ehl-i Sünnet ve Cemaat şeyhlerinin öğrettikleri sahih olan ilmi öğretiyorlar. Öyle ise bu yerlere gidiniz, oradaki akrabalarınızla yönlendiriniz. Çünkü burada öğretilen şeyler kıyamet gününde size fayda verir. Ve bu hocalarla birlikte olunuz, onlara destek çıkınız, yardım ediniz ve onlara yardımcı olunuz bu konuda. وَاَعْمَلُوا بِوَصِيَّةِ صَاحِبِ الزِّكْرَى عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ. Ve kendisi münasebetiyle toplanmış olduğumuz Allah'ın Habibinin vasiyeti ile amel ediniz. El Müslimu ahul Müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ve fil Kur'an innemel mu'minuna ihva. Kur'an-ı Kerim'de ise ancak müminler kardeştirler. Ve fil Kur'an inne akramakum indallahi atkakum. Ve Kur'an-ı Kerim'de sizin Allah nezdinde en kıymetli, en efdalınız, takvada en üstün olanınızdır. Ve Resulü hazzarana minel asabiyye, kâle da'uha fe innehâ muntina, ve kâle la asabiyyete fil İslam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam, bizleri ırkçılıktan sakındırmıştır. Demiş ki, ırkçılığı bırakınız, ondan uzak durunuz, o kötü bir şeydir. Başka hadisinde ise İslam'da ırkçılık yoktur demiştir. فَالَّذ۪ي يَجْمَعُنَا هُوَ الْا۪يمَانُ وَالْاِسْلَامُ. Bizi bir araya getiren imanımız ve İslam'ımızdır. فَالْعَرَب۪يُّ اَخُ الْتُرْكِي. Arap, Türk'ün kardeşidir. وَالْتُرْكِي اَخُ الْكُرْد۪ي. Türk ise Kürd'ün kardeşidir. وَالْكُرْد۪ي اَخُ الْتُرْكْمَان۪ي. Türk ise Türkmen olanın kardeşidir. Ve Suriy ve Lübnani ve Filistini ve Hindi ve Fransi ellezine hum alel İslam kulluhum ihve bi nesil Kur'an. Ve Suriyeli, Lübnanlı, Filistinli, Hindistanlı, Fransız olan bütün bunlar İslam dininde olanlar, Müslüman olanların tümü Kur'an-ı Kerim'in nası ile ayeti ile hepsi kardeştirler. Hafizu ala dinikum ve ala uhuvvetikum. Öyle ise kardeşliğinizi, dininize ve kardeşliğinize sahip çıkınız. Nekul Selmanul Farisi radıyallahu anhu. Biz diyoruz ki Selman'ı zikrettiğimizde Selmanul Farisi Allah ondan razı olsun. Bilalul Habeşi radıyallahu anhu. Bilal Habeşi Allah kendisinden razı olsun. Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu. Hattab'ın oğlu Ömer Allah ondan razı olsun. Muhammed el Fatih radıyallahu anhu. Fatih Sultan Mehmet Allah ondan razı olsun. Salahuddin el Eyyubi radıyallahu anhu. Salahuddin el Eyyubi Allah ondan razı olsun. Melik Erbil el Türkmani radıyallahu anhu. Türkmen olan İrbil'in kralı Muzaffer Gökbüğrü hakkında Allah ondan razı olsun. Haulâi fîhimul Arab ve Türk ve Kürd ve Furs ve Türkmen. İşte bunların içlerinde Arap olanlar var, Türk olanlar var, Türkmen olanlar var, Kürt olanlar var, Türk olanlar var ve Farisi olanlar var. Bütün hepsi hakkında Allah onlardan razı olsun diyoruz.
وحافظوا على بلدكم. فمملكتinizde koruyunuz, ona sahip çıkınız. ولا تدخلوا في القلاقل والفتن. Kesinlikle fitnelere, fesatlara yer vermeyiniz, içinize girmesin. واشكروا الله على نعمة الأمن والإيمان. Ve Allah'ın sizlere verdiği bu imandan dolayı, bu emniyet ve güvenlikten dolayı Allah'a şükrediniz. واشكروا الله على نعمة الاستقرار والرخاء الذي أنتم فيه. Ve burada Türkiye'de içerisinde bulunduğunuz rahat yaşam ve nimetlerden dolayı Allah'a şükrediniz. والآن نعبر عن فرحتنا وبهجتنا برسول الله سنردد بعض العبارات جماعة. Şimdi ise Allah'ın Habibinin kalbimizdeki sevgisi hakkında, ona duyduğumuz aşk hakkında, sevgi hakkında bazı ibareler zikredeceğiz. Onları bizlerle beraber siz de tekrar ediniz. بِأَعْلَى أَصْوَاتِكُمْ قُولُوا وَلَا تَسْتَحُوا وَلَا تَخْجَلُوا. En yüksek sesiniz ile söyleyin. Utanmayın, çekinmeyin. Allah'ın Habibinin zikridir bu. هُزُّوا بِهَا الْمَكَانِ وَأَسْمِعُوا الدُّنْيَا. Ve buradan hepimiz kusuk sesle ayrılalım. Bu salonu titretelim. Sesimizi dünyaya duyuralım. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Şimdi ise bu mübarek ibarenin Türkçe tercümesiyle diyeceğiz ki Allah mekansız mevcuttur, ama Arapçadan daha fazla sesini çıksın. Bu ses yeterli değil Mersin için. Allah mekansız mevcuttur. Allah أنتم بخير وتركيا بخير وبلاد المسلمين بخير. Evet, kutlu doğumunuz, Peygamber Efendimizin kutlu doğumu hayırlı olsun. Yılımız mübarek olsun. Türkiye hayırlı kalsın. Müslümanların bendeleri hayırlar, selametler içerisinde kalsın. الله يريكم نبيه صلى الله عليه وسلم. الله تعالى سيدنا حبيبنا پیغمبرنا göstersin. الله يجمعنا عند رسول الله وفي الفردوس الاعلى. الله تعالى جملمزي حبيبنا yanında
فجنة فردوس الأعلى ده حشرة سمو لنبرز. فرج الله عنكم الكروبات والبليات. الله تعالى بتن سكنتلار نزق وبتن منالار نزق وزر نزدن دفتسين. وحقن الله دماء المسلمين في كل أرض وبلد. فيريزند بلنان بتن مسلمانلار ربهم قرصون. وفرج عن المسلمين في كل أرض وبلد. Bütün memleketlerde, yeryüzünde bulunan bütün Müslümanların üzerlerinden Rabbim belaları kaldırsın. Kul am ve entum bi hayr. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.